Bismillahirrahmanirrahim. Fama amana li Musa illa dzurriyyatun min qaumihi ala khaufin min fir'auna wa malaihim ay yaqtinahum. Wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal musrifin. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Fa qalu 'ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin. Wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Fama amana mongko ora iman li Musa maring Nabi Musa sapa illa dzurriyatun sapa kecuali kelompok eto ifatun tegese kelompok min qaumihi saking anak turune kaum Fir'aun min auladi qaumihi tegese saking anak turune kaum Fir'aun oleh iman ala khaufin ing atase tekanan atau keweden min Fir'aun saking Fir'aun wa malaihim lan bolo tentarane Fir'aun wa qaumi ayat tinagum enyento mitnah enyento ngganggu sapa Fir'aun gum ing dzurriatan min kaum sing iman ayat tinagum enyento ngganggu sapa Fir'aun gum ing dzurriatan min kaum sing iman yasrifuhum tegese nggono sapa Fir'aun gum ing dzurriatan dini saking agamane Nabi Musa kita dipihi kelawan nyiksa ning gone man amanah iki rujuk sandal ning wa inna fir'auna lan satane fir'aun la alin iktine wong sing sombong mutakabbirun tegese wong sing sombong fil ardi ing dalem bumi ardi Misra tegese bumi Mesir wa inna lan satane fir'aun iku lamdal musrifina setengah sing wong sing liwati batas kabeh ail mutajawizina tegese kang liwati kabeh al hadda ing batas bid'a rububiyati kelawan ngeklaim dadi pangeran subhanallah. Wa qala lan dawuh sapa Musa dawuh ngaten ya kaum ingsun ing kuntum lamun ana sira kabeh wa amantum iman sira kabeh billahi lan Allah. Kowe nek iman lan apa palihi mongko ing atase Allah tawakkalu sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh muslimin ku Islam kabeh. Faqalu mongko padha matur sapa kaum Musa ala wa ditawakkalna. Ala wa ing atase Allah tawakal kita. Robbana do pengiran kita la dalam ndamel panjenengan nek kita. Jenengan ampun damel ning kita fitnah ing dadi fitnah, dadi isu utawa dadi masalah utawa dadi napa tema, dadi konteks, dadi napa mawon. Lil qaumi kang untungno kaum adzalimina kang zalim kabeh. Ela tudirhum tegese ampun maringi menang panjenengan hum ing alqaum adzalimin ale nang ngalahno ing atase kita. Fa kunu mongko nyangka sapa alqaum adzalimin anak satamne alqaum adzalimin wa ala haqqi atase hak. Faya satinu mongko dadi sebab kefitnah sapa al-qaumul min binaklan kita. Wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Wa najjilan kulaturi nyelametno panjenengan kita bi rahmatika kana rahmate panjenengan minal qaumil kafirin saking kaum sing kafir kabeh. Wa lan paring wahyu sapa ingsun ila Musa maring Musa wa akhi lan bujure Musa. Rupane wahyu antabawa en yen to ngalap sira kabeh kita kira tegese ngalapo sira loro li kaum ikuma maring kaum sira loro di Misra ana ing Mesir gawe to ngalap buyutan ing pira-pira tempat wa ta'alan gawe sira kabeh buyutakum ing panggonan sira kabeh digawe kiblatan ing kiblat terus isol nabi ngene salat mungkin blogger ora ono mati kan kita musollan tusallu nabi musollan tegese gon salat tusalluna kang salat sira kabeh fihi ing dalem musalla li tak manu supaya ngrasa aman sira kabeh minal khaufi saking rasa takut sangka Fir'aun wa kana lan ana sapa Fir'aun kumana aku nyegah sapa Fir'aun ing Musa wa qauma nyegah minas salati sange salat wa aqimus salat lan nglakoni sira kabeh as-salat ing salat atimu tegese nyempurnakno sira kabeh ing salat wa basil lan nyenengno sira kabeh al-mukminin ing prong sing iman binas iki kelawan ketulungan barjan lan swarga wa qala lan matur sapa Musa matur ing pangeran meten robbana do pangeran ingsun innaka sak temne panjenengan ku ate sampun paring panjenengan Fir'aun ing Fir'aun wa mala adulan anak buah Fir'aun jenengan paringi dinatan ing kelonggaran pepae dunya wa amalan lan pira-pira dunya fil hayat dunya ing dalam penguripan kang iki penguripan dunya
Rabbana fil hayatid dunya ing dalam penguripan kang iku penguripan dunya. Rabbana pengiran kita atai tagum dalil. Paring panjenengan gum ing Fir'aun wa kaum dalika ing mengkono zina tawa amalan. Liudil supaya nyesatna sapa Fir'aun fi akibati ing dalam akibate ikilah kityan maling. Antabilika saking dalam panjenengan dinika fiksi agamane panjenengan. Rabbana do pengiran ingsun itmis kolaturi rusak panjenengan ala amwalihim. Ing atase dunya-dunyane Fir'aun wa kaum. Imsak tegese rusak panjenengan ing maskun. Ing amwalihim. Wasdud lan kolaturi ngunci panjenengan ala kulubihim ing atase ati-atine Fir'aun wa kaum. Itba tegese kolaturi ngecap panjenengan ala ing atase kulub. Wastautik lan kolaturi nyandang panjenengan. Fala yu'minu mongko ora padha iman sapa Fir'aun wa kaum hatta ya rawu singgo ningali sapa Fir'aun wa kaum al azab al alim ing siksa sing ora. Ail muklimat tegese siksa sing larang. Da'a donga sapa Musa alaihim maksudna maksudnya angger da'a ala maksudnya da'a maksudna sapa Musa alaihim ngatasé Fir'aun wa kaum. Wa amana lan ngamini sapa Harun ala doai ngatasé doa Musa. Sebab niku di domiri tasniyah kala dawuh sapa wa ta'ala qad uji dakwatu kuma. Teman-teman den sebasane dakwatu kuma padunone sira loro. Pamusikat mongko den rubah apa amalu ngira-ngira donyane Fir'aun dirubah ijaratan hale rupa watu. Walam mukmin lan ora iman sapa Fir'aun hatta adroka uji metuwi ing Fir'aun apa tenggelam. Fatati mongko istiqomah sira loro yeniku Musa lan Harun ala risalah ing atas risalah wa dakwah lan dakwah. Ila ayat muka yang teko ing Fir'aun wa kaum sapa ada kusiksa. Wala tatabi'ani lan aja anu sira loro sabilal ladina ing jalan ngake layak lamun kang ora nepi sapa ladina. Istijali kodo ing dalam segerakan ngesusokno kodo itu. Ruya den weto ana satene Nabi Musa maka sang nunggu sapa Musa badha sause dakwah sause donga teng Fir'aun. Dongane Nabi Musa nganti ketok mandi dindani arba'ina ing masa 40 apane tanatan tahun. Jadi sangka donga dinyatakan mandi, dinyatakan diterima Tuhan niku cek ngenteni 40 tahun. Wajawatna bi bani Israil al-bahra fa'asbahum fir'aun wa junuduhu baghyaw adwa. Lan teman-teman iso ngliwatno ingsun bani Israil kelawan dzurriyyah bani Israil al-bahra ing lautan. Fatba'u mongko nututi hum ing Bani Israil laki kaum tegese nututi ing Bani Israil sapa Fir'aun wa junuduhu lan bala tentarane Fir'aun. Bayan hale lajut wa ajwalan hale ngani ngoyo. Maqulun tak. Hatta ida droka sehingga nalikane metuhi ing Fir'aun palgoro apa tenggelam. Kala mongko ngucap sapa Fir'aun annahu la ilaha illalladzi amantu. Iman sapa ingsun ana sak temne kelakuan iki ana wa pikiratun bil kafir innahu istinafan. La ilaha illa pangeran kang wajib disembah mujud ilal ladzi kecuali zat amanat ingkang iman di iklan ladzi sapa Bani Israil. Wa ana ing sunnah muslimina setengah sang wong Islam kafir. Karena roh bulan balen sapa Fir'aun duweni iklan pengucapan iku takok balas supaya den tampa sapa minggu sang Fir'aun. Falam iqbal mongko ora den tampa apa iman. Wa dasalan gelepno utawa nyumpel cara kijo manane nyumpel utawa membungkam sapa Jibril fihi ing dalam cangkeme Fir'aun. Min hamatil fakri saking tanah laut. Makhofatan tanah laut. Mergo nek dadi bener kok rahmat. Jibril ya drengki. Makhofatan tanah laut mergo kuwatir yen to merkole ing Fir'aun apa rahmatu rahmat. Dene nek dadi sempurna kok wayang untuk napa? Rahmat. Nane mbek Jibril diseseli tanah generasi do napa? Sempurna saja. Ane sama dibodoni kiai jadi malaikat ra duwe nafsu jadi sapa Jibril niku diterengki bareng. Ora ono dalile malaikat ra. Wa qala lan dawuh sapa Jibril lahu maring Fir'aun. Al ana waqat asita. Al ana ana kok ing saiki tuk muni iman sira. Kowe saiki kok iman waqat asita kale wis tau duraka sira kok busjur iki. Wa kuntalan tawono sira nang sidin sangking wong sing tukang rusak kabeh. Kok enak bareng rusak. Saiki tobat. Video lali kakuan sesat sira wa idlali kanan oleh nyesatno sira anil iman sangi iman. Fal yauma nunajjika bi badani kalitaku naliman khalfaka. Fal yauma mongko ing dalem iki dina penguripan donya maksud. Nunajjika nyelametno ingsun ka ing sira. Nukhriju ka tegese nyelametno ingsun ka ing sira menabahri sanging segara bi badani ka ing fisik sira. Ini jasate Fir'aun nganti saniki Allah selamat.
Jasa jika setegese jasad sira alladzi la ruha fihi sing ora ana roh lalah selamat. Litakuna supaya ana apa iki lah jasa juga. So ana apa sira iku liman maring wong sulfaka kang sak ngurine sira badaka. Ana iku ayatan dadi ayat ibrotan tegese dadi ibro. Fayariku mongko ngerti sapa ngake ubudiyataka ing kehambaane sira Quran. Walayak dimulan ora padha nglakoni ora maju ora padha ekdam walayuk dimu napa yak dimu sami ora nglakoni sapa ngake alami sifika ing atase sepadane kelakuan sira. Wa aniknya abaten ana batu Bani Israil saku padha mamang sapa batu Bani Israil ki mati ing matine Firaun. Fato jamu pengetahuan sapa apa lagu maring Bani Israil. Ngetokno jasad Firaun liyaro supaya ningali sapa Bani Israil ing jasad Firaun. Wa inna katsiran lan satan kelompok agam nang nasi sing menungso ahli Makkah ana ayatina sing kira-kira ayat kita iku lawa biluna yektine wong sing lali kabeh. Layak tabiruna tekse ora itibar sapa kabeh dia kelawan ayatina. Mun iki kula terangno sing masalah syariat sing gampangane nak mung satu karan mbek Firaun pun karuan sing napa sing masalah syariat. Nabi Musa niku kepingine nggih. Terus kula wau maknani fil hayatid dunya ing dalam penguripan kang iki dunya. Faktane Firaun itu seorang raja kaya raya, punya pengaruh, punya pasukan ribuan. Pasukan yang di sekeliling istana mawon tentara-tentara itu 12.000. Itu yang hanya di sekeliling napa? Istana. Tapi semua harta kekuasaan kelebihan yang dimiliki Firaun untuk menghancurkan agama. Nah ini sesuai Nabi Musa protes ke pengiran. Gusti, jenengan ngekei Firaun dunia kata, kekuasaan kata. Ujung-ujungnya gue nyesat, no songkot galani jenengan, saking agamanya jenengan. Mbok jenengan hancurkan kekuasaannya Firaun, sehingga agamanya jenengan tidak terganggu. Ketika Allah jawab iya, itu dari jawaban iya, aku Nabi Musa ngenteni 40 nomor. Tahun sampai Firaun benar-benar tenggelam, benar-benar hancur loh. Jadi nak sampean saling umur tahun dengan jo kawin awang liya rapine umur 55. Mek mati. Berarti misalnya Rugen saya umur 30 tahun njuk donga sugih. Disembadane 40 tahun enggak, disembadane setahun mati. Jadi kalau siap-siap sampai dinyatakan iya, iku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi nak misalnya Rugen umurnya saya kita 30 tahun, cuma juga 70 tahun. Terus dan juga tahun mati. Lu Nabi Musa bilang, tahu si Firaun tenggelam, dia ada Bani Israil. Orang roti gitu kamu tuh. Nabi Musa kamu tuh orang roti, orang nanti lembut putih Palestina. Jadi kayak sedih loh Firaun. Nabi Harun kita tengtik. Akhirnya perjalanan tenggine Palestina diterusno Yusuf bin Nun sing nggone kitab Taurat Injil jenenge Yosua, napa? Jenenge Yosua jenenge Islam. Cuma wong Islam ora nganggo. Akhirnya sing nganggo wong Kristen. Yosua itu orang yang jadi nabi setelah Musa dan Harun jenenge Yusuf bin Nun. Terus ilabar dari napa? Yosua. Kados Daniel jenenge nabi. Ilabar ilat Indonesia jadi Daniel. Jadi Daniel jenenge nabi, Samuel jenenge Nabi Yusuf belum dijeneng. Nah, cuma tindakannya gampang. Nah, dinamo Yusuf berarti Arab, Isa berarti Islam. Tapi nak Yesus Kristen. Padahal dimaksud ya bodoh. Yesus Kristen bisa. Orang Islam dinamo Daud Islam, David Kristen. Padahal dimaksud ya King David itu raja Kristen. Ya, mulai pulau berbalik orang Kristen Islam Yahudi gak kangen-kangen gak hitung jenenge rebutan. Cuma izin kembar, paham? Jadi dengan anak Pak Kiai sini Gus Dawud, anak pendeta jenenge Devi. Sing dimaksud wong sitok iku. Oh, pancen misalnya Islam Kristen awal-awale bisa. Bu ora cocok kuwi. Wong Islam anake jenenge Nabi kalian sinten Kiai Yusuf. Pendetane sinten Yosef. Sing dimaksud apa? Ya wong iku. Di sini ya ibar Nabi sinten Yusuf. Mau kayak agama itu cocok atau itu kangen-kangenan ngaji ya, paham? Mana saat ini gak bisa mengirim fakta dalam tradisi doa bersama bego. Orang doa bersama lah kangen-kangenan. Kalau ada masalah oke, haram mengatakan selamat Natal
darah ora apa-apa. Untungnya sing ngukumi wong ra pengaruh. Sing ra tau ngukumi dia pengaruh berkumpul-kumpul bar. Bahkan sing bar fatwa haram malah diundang ya tetep. Mergo sing undang luwih kuat timbang sing fatwa. Sing undang iki gede populer. Sing fatwa haram iki cilik diundang khawatir tetep. Sakit jadi dia cilik yang hukum sah. Kelindes begitu. Mana ada tiga cilik juga. Kalau nunggu ini ngaji tentang Bojonegoro, uang dari tiga cilik itu nekat baik pulang. Kalau ngaji, uang tetap rasa tak boleh ngaji. Dan ini kiai gede yang sedang jabat punya otoritas di PBNU atau PP Muhammadiyah atau di MUI. Itu ukuran kiai gede. Kiai cilik yang ngaji di musola, sumatera musola, roken tak jelas-jelas. Ya kalau matur daripada misal ketemu kiai gede nek mati lah. Tuan tak kok ikut ngaji kok istiqomah. Iya istiqomah. Kok betul istiqomah umat ini. Betul perintah pengiran terus. Kemudian orang kafir tapi ning perintah pengiran orang apa? Tapi kan tak prospek. Ini organisasi kan prospek. Kiai itu ada di prospek. Kiai itu ada di kelas. Wong bisa bodoh kaya kowe. Aku kadung pinter latih hebat, latih bodoh. Mikir kan akhir. Sebelum pinter tenang, kita kiai kelas. Suwe lagi lewat pinter tenang. Ya, ada pelatihan yang waktu suwe nerakaruan, latihan malah berwarai nopo. Mohon pelatihan ngemas. Nabi Musa itu secara perhitungan syariat, Allah di kebijakan nyugeno musyrikon, Allah di kebijakan nyugeno wong kafir. Itu cara Nabi Musa itu perlu direvisi. Mbok jenengan kok nyugeno wong sing dadi musuhe. Jenengan iku mau gawe agama tok. Ambil Allah dituruti, baru dia Allah itu cek ngenteni 40 tahun. Ternyata Fir'aun tenggelam, Nabi Musa yang tengah perjalanan orang Palestina, ujung-ujungnya ya kabun. Nabi Harun ya kabun. Intinya, kunci dari semua peristiwa ini kata orang-orang yang ahli hakikat karena al-hayatid dunya. Kenapa al-hayatid? Ini rumah Allah ini ilmu hakikat. Quran tidak pernah membahasakan kehidupan ini kecuali dibahasakan al-hayatid dunya. Al-hayat maknanya penguripan. Ad-dunya itu yang dekat atau yang hina. Jadi kata dunya itu cara aku, cara elal. Ad-dunya minat daniyah atau minat dani. Sesuatu yang dekat atau yang hina, itu disebut apa? Ad-dunya awid daniyah, sesuatu yang sekarang atau yang dekat. Nah, Nabi Musa itu masih sadar bahwa Fir'aun kaya-kaya begitu itu hanya fil hayatid dunya. Orang Islam yang miskin kayak begini juga hanya dalam hukum fil hayatid. Nah, tentu hukum hayatid dunya ini tidak boleh jadi ukuran. Makanya kata Al-Quran, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kamu jangan silau, jangan tertipu oleh al-hayatud dunya, kehidupan yang dekat ini atau yang hina ini. Makanya Nabi Musa itu menjadi aneh kalau dia seorang nabi yang tahu bahwa akhirat ini selama-lamanya. Kemudian terima eri Fir'aun paling banter uripe mau 100. Sebab itu doa Nabi Musa yang kayak gini tidak akan jadi syariat untuk umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu satu kesalahan karena perhitungannya orang detail. Perhitungannya betul apa? Kalau bolak-balik masuk ngaji teng pundi-pundi. Nabi Muhammad itu hanya boleh mengikuti Nabi Ibrahim. Anis tapi jelas Ibrahim apa? Bahwa Nabi Musa itu orang hebat, iya, orang benar, iya. Nabi Ayub orang hebat, iya, orang benar, iya. Tapi syariatnya beliau-beliau ini nggak boleh paham ini rumah tenang. Karena apa itu tadi al-hayatat dunya. Sebab itu kunci kata memiliki itu fil hayatid dunya. Ini rumah tenang. Kalau fil hayatid dunya itu dianggap tidak penting, kemudian orang Islam tidak perlu misal teman-teman. Nggak perlu apa? Misal teman-teman nak zaman kalah ning dunya, misalnya wong kafir juga, kowe salat kere. Nah, kowe kok lewat salat krono kok sama tak takon. Ben sampean ra bodho teman-teman. Sampeyan kere salat, ana Cina, ana wong kafir ra tau salat juga. Terus sampeyan nyesal, aku salat juga, ono salat juga. Terus sampeyan tak takon, kowe salat ku golek apa?
Sampai orang Islam lho, wis kadung ngaku Islam. Nah, oleh dandani, paham ya? Kalau sholat itu Gus golek swarga. Cara kowe swarga selawase to ora? Selawase. Kowe ning dunya ping tahun, paling banter 100 tahun. Saiki wong kafir juga paling banter 100 tahun. Keyakinan ning rokok selawase. Bagaimana Anda orang muslim menjadi bodoh 10-100 tahun untuk badeno barang? Jadi kowe sentimen itu bodoh, paham ya? Marah ini, ya, mulai ngaji ini marah ini. Kowe sentimen itu bentuk bodoh. Bagaimana Anda sudah yakin kalau minggunya sementara ning swarga selawase, kemudian kowe sentimen untuk sesuatu yang dekat, yang ya. Nabi Muhammad itu tahu mengenai Nabi Musa. Tapi pengiran malah diterang ngeten. Mat lauka nanti dunia tajinu indi jana kabaudotin masaribal kafiru min ujur al-amarin dari pengiran. Mat umpama dunia ono nilaine. Sithik wae ono nilaine cara aku, Mat. Jana kabaudotin mok sak sayape nyamuk. Umpama dunia ono apike, iku masaribal kafiru min ujur al-amarin to jar al-amarin. Wong kafir niku rasa ridani ngombe senajan to hanya seteguk berhubung dunia cara Allah ora ana apike, ya ora ana nilaine, bukan didadakno kafir. Lah sama darah ini, tak urip ning dunya gak mangan yo mati tenan. Lho kowe nek wis Islam, kowe yak matimu krana ramangan mergo wedi nyolong, wedi gasap, wedi nipu, sehingga kowe mati kelaparan. Keyakinan orang Islam mati dalam keadaan saleh mati sah. Nah, mati saya berarti malah tenis warga, malah kesuwan lorong-lorong ning Jadi kita ini kadang punya keyakinan, tapi punya paradoks. Kowe yakin nak wong soleh mlebu swarga, tapi kowe ra siap ngadepi swarga sing kudu lewat jalur mati. Paham? Jadi bingung loh, imane sampean nganti saiki sik bingung loh, paham? Lho iku kudu kok tobati, paham? Kudu kok tobat, dia harus dilatih. Kata kula ini seorang ulama, ini sering dicoba pengeran. Misalnya istiqomah mulang haji untuk sementara kadang juga bupati, prospektor. Tapi kan itu coba, artinya coba itu kiai jadi dan pikir nopo prospek itu bahasa apa? Dalam terminologi agama tidak ada prospek atau tidak prospek, yang ada itu amalan solikan atau orang tua. Nah solikan ya prospek, nanti tak akhirat, nah gak solikan juga. Ya sudah, agamanya kenal itu. Nanti kalau ambil diundang bupati kita ngomongin itu urusannya. Nah, niatnya dilanan, aku menusuk ketemu ini ya benar. Sebenarnya niatnya bawa raya ke prospek, di jaringan rapalan, ulama bawa atas yang menunggu. Ini penting kalau terangkan. Jadi masalah, sebab itu Nabi Muhammad nggak pernah beliau berdoa supaya Romawi itu hartanya hancur, kemudian yang kuasa Nabi Muhammad. Karena dunia ini la tajinu inda Allah dan Allah ba'udah, tidak ada nilainya sama sekali. Nah, kalau akan tanya saya, Gus, bagaimana sesuatu yang krusial, misalnya orang nggak makan ya repot, nggak punya kekuasaan ya repot, kemudian dianggap tidak penting. Jawabannya saya sederhana, sama bisa berlatih dari ilmu astronomi atau ilmu apa saja. Misalnya sama ngerti, planet Mars itu begitu kuat, begitu dahsyat. Matahari begitu kuat, begitu dahsyat. Engkau ketok, nah planet yang jenis bumi mau sekelumit dari sekian planet yang heboh, yang luwih dah. Ya bumi weda tak cuwi dibanding Mars, dibanding matahari. Apa yang manggon ning bumi? Pulau Amerika itu gede, gede apa yang terus manggon ning Pulau Jawa? Ijak manggon ning Bantul, ijak manggon ning Biduan. Cek cuwi akhirnya sadar. Dibeli cuwi tenang. Napa? Dibeli napa? Kalau mau berdekatan ini mikir, kalau sholat ini kiamat itu nak suwi malah raiso. Bener Quran. Wama amrusa ila kalamfil. Kiamat itu mesti mutak detik, atau orang detik. Wah ada detik. Jadi ku kalau gara-gara motor hadis dunia itu raono imbangannya bejana apa? Bau dan orang senilai sesayap noponya. Saat ini logikanya. Planet Mars itu lebih kuat ketimbang bumi. Suhu panasnya luar biasa. Matahari suhu panasnya yang luar biasa.
Sistem tata surya sekali rontok satu, misalnya matahari rontok, itu nggak mungkin bumi kuat nahan, pasti hancur. Dan semua sistem itu hancurnya langsung remuk, nggak mungkin hancurnya nunggu 1 jam 2 jam. Nah di bego kendali tahunan, kue kendali bumi lewat di bego kendali tahunan. Buat dinamis tidak kendali tahunan, terus bom nuklir paling dasar lah, ujian kendali lah nanti warung bino telur bino. Tapi kalau matahari itu nggak bisa kamu bayangkan hancurnya bumi nunggu 1 jam. Justru yang bisa dibayangkan harus hancur saat itu juga, paham ya? Sebab itu tidak ada teori yang lebih rasional ketimbang Al-Quran. Jika kamu bayangkan bumi ini kuat, kokoh, karena itu diliwati kereta, itu diliwati bis, terus kiamat kok, mau tak kedekir lipat caranya dia. Berarti kayak bodoh, raro ilmu tata surya, raro ilmu ekosistem. Berarti bodoh loro-loro ini. Lah raro ilmu tata surya, raro ilmu tata sistem, yo iman aja, nah Allah kuasa itu ora bodoh, ora detail tapi dua ini. Ojo sampai ke ngaku iman, ora detail, iman diganggu mek bodohmu, lha iku repot niku. Kalau dua iman tapi iman itu diganggu mek bodoh. Lah kita bisa muni jenis iman. Dua iman tapi diganggu mek napa? Kebodohan. Mulanya dari pengiran aku iman ke para tahunan 16 dari itu sampai jadi wong. Artinya tidak bumi yang begini besar, begini kokoh saja, nggak ada nilainya sama sekali kalau kejatuhan matahari atau kejatuhan Mars. Kayak apa nilai terkait Cino, bisa Cino atau Pabi? Saat bumi ini orang nilai ini apa mana di sini? Bumi. Sebab itu masuk akal cara orang tak. Apa? Jangan apa? Paham ya logikanya kenapa tidak ada nilainya sejanakan apa? Lalu kok segeman sampai mikir sampai talangan tadi dua orang Yahudi dua sampai sholat tadi dua orang kafir itu pikiran lokal, pikiran sempit. Marah ini mulai ngaji ini apa? Kita harus berpikir secara global, secara kuat. Lu kalau biasa melakukan ini sering marah, tapi kalau nggak tahu nggak juga orang kafir. Waktu nggak sampai yang teman, dia juga bergedu. Kita ini kan orang mukmin. Wong mukmin itu sing tenang, minimal kados kula. Mboten iki tenang, saya akan emosi, akan tersinggung kalau iman sampai itu awur-awuran sekarang itu masih ngawur. Kita ini kan orang mukmin, iman bahwa dunia ini milik Allah. Walillahi mulkus samawati wal nak bumi kabeh milik Allah, anggap ae misale jodku sugih yo enggak tak kaya Allah dadi go enake dhewe. Saiki wong kafir sugih, enggak tak wae Allah dadi go enake. Aku tak nganggo titik larang enggak, mergo aku sujud ning sing duwe. Sehingga perasaan kita ini enggak mereka yang kaya, mereka penggasak. Mergo keyakinan kan dunia kayak pengen. Sing marai kowe tergelincir, kamu cara berpikir kena hijab. Cina kok sugih di dunia, wong kafir kok sugih di dunia. Aku ora di dunia, lho kowe Islam kok darani dunia kok Cina kok ora Islam ketemu piranggon. Mareni, iman ngene iki mareni, paham ya? Soal hukum dunia, hukum dunia menipu, meskipun kita ikut. Kalau bolak-balik contoh, hukum dunia menipu, misalkan begini, yang sudah jelas di TV misalnya, yang tidak katani karena jelas. Gaya tambunan di duit 6 miliar. Orang Indonesia melarat nyolong 4 juta. Itu cara hukum positif darah nyolong. Artinya, orang wong kere gembel nyolong duit gaya tambunan Pak. Itu ada polisi dikenakan pasal mencuri. Tapi dalam hukum Allah, pulau lah yakin Allah setuju dengan hukum dunia yang sementara. Ya SBN dunia dan aturan main ngono, Allah lah setuju. Aku yakin Allah setuju. Si gembel ini dihukumi nyolong. Tapi kok ada ilmu hakikat, bagaimana mungkin wong kidaran nyolong gawe dhewe ra duwe dhewe? Itu darah nyolong, itu anak nyolong dunia ini. Wong dene ora di dunia iku, wong kok hasil yang tidak benar. Paham gitu? Artinya kan itu darah nyolong, itu adalah hakikat. Meskipun ya darah maling. Artinya kan uang orang maling kabeh kan. Sing gembel iku maling mergo nentang hukum Allah, wong kepengin dhewe kok nyolong wae gawe. Gawe yo maling mergo maling. Wae nego. Tapi ora tau maling mau motor sing gue paham. Pokoknya ora tau maling, ora tau ganteng pengiran tong dari pembuat dari sing ora tau ganteng ora tau maling mau motor. Lihat
itu nak nggak tahu. Nah mulai nak ngabudnya pengiran kon pamit maca bismillahirrahmanirrahim. Iku maksudnya kon pamit. Ora kalau duwe kok omongan. Tidak kalau gawe kok pangan. Betul kalau gawe kok pangan. Mun pamit sing duwe amin bismillahirrahmanirrahim itu jawane apa? Pamit. Mulane nak sebelah tanpa bismillah ora pati apik mergo gak pamit. Mulane maca bismillah mangan nak cara pakai sunat yen pakai ora tau paham ilmu hakikat. Tak jane yo wajib pamit sing duwe sunat. Pasti. Mulai dari pamula itu mau pakai itu nggak boleh mulai. Karena mana sih wajib wajib bismillah. Mereka dia baik untuk pamit deh. Nah, sehingga yang kayak Nabi Musa, kalau kembali ke Nabi Musa, dan sampai biar terbiasa dengan sirril Quran, rahasia Quran. Nabi Musa sebagai seorang nabi, imannya itu tidak normal. Jadi imannya masih normal. Coba bahasanya Quran sama teliti. Innaka rujuknya tembudi. Rabbana innaka, ya Allah engkau, innaka engkau, ataita engkau memberi. Jadi bahasanya Nabi Musa masih bahasa seorang mukmin sejati. Ya Allah, kamu memberi Fir'aun harta, kamu memberi, engkau memberi. Jadi Nabi Musa sendiri melihat Fir'aun ini hanya sampah, bisanya kaya karena dikasih Allah. Fir'aun hanya makhluk lemah, bisanya hebat karena dikasih. Jadi Nabi Musa, lah nak kowe kan ora muni ya Allah, dina jenengan paring sugih. Itu lumayan nak nono jenengane barang. Dina kok sugih dunyane aku kere. Beda bahasa, beda keimanan, paham ya? Coba kalau dari awal pembahasan ngene. Dina ora salat Gusti, jenengan paring sugih. Kulo sing salat jenengan paring lar. Terus sing soal iki. Iku kabeh pisan jenengan sing duwe terus apa kok gitu. Ya betul. Gue dari awal melibatkan jenengan, semuanya menghadapi Allah sokok, paham ya? Nabi Musa berkontrol, beliau melihat Fir'aun kaya masih innaka, atai. Lu mulai disifati jenengan maringi kekayaan Fir'aun kok fil hayati dunia dalam penguripan tingginya ini, dalam penguripan yang singkat, sehingga tingkat hasutnya itu ya menjadi rendah. Karena terima ning penguripan dunia, terima ning penguripan yang gede. Ora kok bahasane sampai anak wong sugih. Kok kowe nek urip sugih duwe akeh tabungane akeh bojo ayu, karyawan akeh, kene-kene ra dipopo. Tak terus motor akan ngomong ngarep gak dipopo, gak di iman, gak duwe syukur, gak di tetanggenan ning pengiran iku sing malah hakikat iku. Cuma parah ya napa? Lalu kalau termasuk kiai yang paham ya tentang konsultasi, saya itu sering ditanya konsultasi. Tapi tadi terkenal pisau orang yang pertama. Karena hampir semua keluhan itu karena masalah iman yang salah. Dan itu ada ulama yang melatih bahwa mereka yang dirubah itu pola imannya, bukan yang dijajahi. Lu kan sering debat begini sepuh. Tapi ada yang sepuh ngakon, ya aku soal ulama kayak gue, karena yang latih iman. Kayak aku sampai berkenalapian sungkan. Semua keluhan itu kan masalah iman. Misalnya Gus, kalau niku rabi nganten nanya terus kerjaan randuwe IP ini bojo judes. Misalnya, itu kan keluhan laten. Kalau laten omong-omong mesti yang bojo judes IP ini mertua mulai ragu masa depannya. Ya kalau ya, terus masuk perlu bikin. Cara dengan sepuluh. Cara aku. Cara pengiran depan tawakal, cara benar. Sampai kon nikmati, kon syukur. Tapi coba pulau juga ada gede timbang nikmat. Jadi toko, gue ngeluarin bojomu nyatane di anak atau cerita sampai pengiran. Jo gue darani nikmat. Gue mau teh, mau kopi, nah itu nikmat udah tahu cerita. Itu di CIP. Gue judes paling. Wong nikah ke anis di dalam saya kurang kuat. Wong misalnya gue di dalam satu kurang kuat. Tetap gue sering manis timbang apa? Misalnya, itu yang tahu apa? Gue tahun pertama, Bang. Paling misalnya di dalam biro, wajar, Bang. Akhir atau gue itu ngelet, Bang. Muter pun ada saya, kerjaannya angel. Sebetulnya itu masalah cara menghitung nikmat yang sah. Coba sekarang sama logika. Orang punya anak itu punya peristiwa besar yang nggak mudah didapatkan oleh emas dan permata. Artinya resiko di sini IP, resiko di sini mertua, itu tidak ada nilainya sama sekali dibanding kamu sekarang mendapat makhluk paling kamu hargai, yaitu jenis buah hati jenisnya.
Padha karo wong dipuk mutiara kemudian ngeluh mergo kangen ben segara, kangen ben ngalungi laut wong duwe itu. Jadi nikmat mendapat anak itu nikmat yang luar biasa yang kemudian kita harus mengesampingkan sisi-sisi seninya mendapat anak itu misalnya di sini si IP tuh koyo wong laut wae sing golek iwak wae ngadepi angin, ngadepi macam. Jadi sebenarnya tidak ada masalah, normal. Paham kenapa? Ngeluh tekan iman itu ngurusi dan saya waktu dia enggak senang disuan. Mana sama rawat semua orang. Wis pokoknya nanti masalah itu konsultasi dengan pengeran. Bukan apa-apa, biar ada yang melatih. Lu kalau biasa bantah-bantah dari Hizbut. Nah, dia kok kowe kabel umat itu sing mulang sapa? Saya dengan kiai sepuh mulangnya kata kula, ora kula mulang. Yo dulang pas ngaji ngene wae. Malah nek diulang pertama paten pentil loro, telu, ora barbar, malah apa? Kata siapa kayak saya ada mulang umat, saya tetap ngajar di mana-mana saya ngajar. Tapi tak rokok bareng ngaji, ngajar loro-loro tuan. Malah ruwet, malah apa? Ngono wae sing sowan sing wani sing nekat-nekat tok antri usul ra wani. Akhire sing untung sing biasane kan. Tidak, ini saya penting sekali saya aturkan. Masalah iman itu hal yang prinsip. Yes, masalah iman. Bahwa alam raya ini milik Allah. Walillahi mulkus samawati wal. Semua ini milik Allah. Kalau semua milik Allah, ketika roh dino suge, wong kafir suge, mestinya bahasa Anda itu, ya Allah, jenengan kok maringi dino suge, maringi kula mlarat. Kersane jenengan sepundi. Misalnya nebak kersane pikiran ra iso kula ora kersane jenengan Gusti, tapi kula terus nudon mbek jenengan wonten hikmahe. Lah sampai ada iso kusudon mbek pengiran yo rugi dadi wong mukmin yo iso kusudon mbek apa? Pengiran malah mukmin model apa meneh. Iku aliran apa meneh. Masa konsultasi gitu. Kok coba sampean sekarang bayangkan ada mutiara di tengah laut. Tentu resiko ngambil kamu harus mendayung ke tengah laut, harus selam dan sebagainya. Sekarang kamu punya anak itu buah hati yang luar biasa kan wajar kalau seni resiko di sisi bojo, paham ya di sini si mertua itu seni, paham kenapa? Kudune cepen kabeh, ringan kabeh. Kulo mboten nate lho. Nggih kulo janggal terus. Aku ora tau kok ngono lho, ngono. Masa kok mama ora tau nate kok ora kamel. Biasa mawon. Bukan sok iman ya, memang tak pikir ya mau iku kan tak pikir. Kita iman lo bener dalam hal ini panjenengan bener. Jadi harus sampai tiru, harus begitu. Seneng aneh kok delok sisi sing iku waktu gale ke moro tego, ora ngeluh. Lah terus ya kowe mobil ngeluh kaneh ben. Mau nak ngopi kopi hangat ngeluh panas, ora ono bare. Nah iman nyampe to, rumong dia aturan. Faham? Makanya Nabi Musa cara materi pengiran cek robbana innaka ataita. Jadi kalau orang ahli Quran itu paham betul usul kalamnya. Kenapa ada innaka, ada ataita? Bahwa kekayaan Fir'aun itu bukan Fir'aunnya yang hebat, karena dikasih. Dan itu akhirnya Fir'aun di mata Musa celek. Mulane Fir'aun kan Musa kan lawan yo wani, juga ibu kuwi ora wani. Jadi una buta wani, udah tauhidnya normal waras. Paham ya? Rumah tenang, misalkan bukan ada proto dosa. Paling merosot iman perlu digandani, itu tidak apa-apa. Memang harus digandani, itu memang pentingnya ulama, ya memang ulama harus begitu harus. Kulit sakol karena murah, persis lah itu diomong. Ulama ngomong bersampean, misalnya lo masalah ini mertua terus lo kandani, itu sih sabar. Saya jadi gom mertua sayang gue orang arah, orang tak jauh orang. Kemudian tak mau coba alam masuk orang gitu orang arah. Wah orang arah, tapi soalnya dia. Aku masalahmu tak tirukan Nabi, mau aku itu tak tirukan. Pak Nabi nak sahabat antar ngeluh rajin duit, senang ini. Padahal orang-orang Mekah yang baru Islam, misalnya nak ceritanya sejarah, dan itu ada di kitab Al-Qutubus Sittah. Artinya hadis ini dijamin mutawatir, dijamin mutabar. Orang-orang Mekah setelah masih Mekah itu kata Nabi secara lahir itu kaya raya. Mereka ke Medina itu minta uang sama Nabi, minta kambing, minta sapi, minta macam-macam. Sementara sahabat Ansor yang berdarah-darah melindungi Nabi,
Wedhus kuru ora dikai kan. Sesuk sahabat Ansor ya ono sing kritis. Lah iya, Kanjeng Nabi masih Nabi ya wong. Nak keluargane sing teko dikakeki, nak kene wong liya ora dikakeki. Mergo wong Mekah masih keluarga Kanjeng Nabi. Nah wong Ansor ndak, karena Nabi di Madinah pendak. Walhasil ketika salah paham itu wong Ansor dikumpul. Dikumpul di satu tempat. Kemudian ada sahabat Muhajirin yang masuk dari Kanjeng Nabi. Semua sahabat Muhajirin keluar. Ini fatwa saya khusus gak betul apa toh. Waktu saya sampai nangis baca hadis ini. Kanjeng Nabi harus kan. Saya dengar kalian ngomong bahwa karena saya sedang ngasih harta kepada orang Mekah, sampean ngomong bahwa saya ini lebih memihak keluarga bukan sampean. Suatu sahabat Ansor yang senior. Amadul ahlami minna fala ya Rasulullah. Kita yang tua-tua tidak ngomong gitu. Yang muda-muda yang masih penuh emosi memang iya. Akhirnya ngomong sudah kok. Apa betul kalian komentar demikian? Iya ya Rasulullah, tapi minta maaf dan betul gak berkenan. Terus dari Kanjeng Nabi, enggak apa-apa. Wajar kalian komentar begitu. Tapi kowe kudu sadar, wong kok itu wedhus sampai satu. Kowe iku nggawa aku Rasulullah tuh badhe sampe piye. Mestine wong Ansor kudu luwih bangga. Aku iki nabi. Mau melok Mekah, tak kirim nang Mekah meneh mau wedhus be unta be sapi. Kowe tok aku Rasulullah iki ben mati bareng kowe. Apa tardona ayat di anas bisati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasul. Apa kamu gak rido ngomong balik go dunya kowe gawe nggawa aku Rasulullah. Aku sampe sampai napa kata kok dibatikan nganti jenggot itu penuh dengan air. Merkunani, kenapa Rasulullah sebagai berbeda sampai di kowe nak kiai akrab mbek kowe. Sementara sing ora wong alam tamu sing ora pati kiai dikakeki dhuwit. Sing santri ra tau dikek iku dune akhire terus entuk kiai langsung lan montok du. Dan itu didikan Rasulullah. Tapi kadang kita di umat itu seneng duwe. Misalnya wong seneng kula atas sekarang ngalim, atas nama tafsir, atas nama ngalim. Sesuai dididik, Gus Bapak lain ngalim sering nyatekno aku sering. Sesuai itu ngalim gak nyatek dibandingno. Meskipun kiai bedit sekarang tetap sekarang. Tidak artinya itu mendidik. Aku sahabat Ansor proses saya. Ternyata ketika Rasulullah tidak memberi apa yang bersifat materi kepada sahabat Ansor, Rasulullah sadar dirinya yang paling utama itu milik sahabat Ansor. Sementara orang Mekah mau Madinah mau tujuan golek duit golek harta. Dikai sapi mulai dikai wedhus mulai. Umpama Mekah luaran dikai sapi wedhus ora mulang. Kalau ngaji jenengan malah kok kewat gitu. Malah wong Mekah saiki penggane adol Kanjeng Nabi adol Ka'bah iku kuno. Mulai yen bareng Kanjeng Nabi bar tahun niku nggih. Sama kula nang Kanjeng Nabi nu haji wada itu mulai sakit meriang. Niku donga teng tajam namun tunggal. Aku juga ya Allah an amu tadi ya Allah saya berlindung dari engkau jangan sampai saya mati di Mekah. Ada yang donga-donga ben mati di Mekah itu hati suka. Tapi gak apa-apa kalau sampai mati di Banten kan jelas jelas. Mati. Karena sampai mati di Diwa ya jelas. Itu kata syarat-syarat hadis. Kenapa Nabi antipati mati di Mekah? Itu dendam. Wajar menurut itu. Wong Mekah tahu uripe ini kok Kanjeng Nabi. Kok saya ini ra wajar sate Kanjeng. Nomor kok Kanjeng Nabi kadung janji. Nah wong Mekah iki untuk dunya. Wong Ansor kok Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi nanti pidato tentang sahabat Ansor. Al-Mahya kumbal Mama tuku. Aku urip gara-gara kowe. Mergo Nabi wis dipateni wong Mekah iso nglindungi wong sahabat Ansor. Dadi urip kuwi krono kowe. Yaiku dilindungi sahabat Aku sudah mati yo bareng kowe. Lalu Nabi bareng orang Mekah meriah. Waduh, mati di Mekah bar. Akhirnya jelas juga tadi pengiran berhati wadah itu 2 tahun. Sebagian riwayat 2 tahun 6 bulan. Pokoknya ini terus kamu betul datang budi. Akhirnya Medina menjadi kota suci. Umpama Nabi ra Mekah pundut ning Medina saate sahabat Ansor. Keok. Sauri-uripe nolong Kanjeng Nabi sing adol Kanjeng Nabi Mekah tok. Mergo Mekah di Ka'bah Kanjeng. Nah, gara-gara Mekah kadung di Ka'bah di Medina gadah Kanjeng Nabi. Banding. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Tapi sahabat Ansor boten ate iki. Karena itu tadi takut dari sendu. Bahaya wong iman seneng duit bahaya. Kemudian doyan seneng kok.
Ya kok ada duit betul jajan ya. Kok umur kaya pulau dengan ya biasa. Wae mangan. Soale dari duit bingung kok ngomong titik-titik ae pokoke ben ora kok wali ya sebab bingung kok makno tapi ora usah tenanan. Ora usah napa? Ora kok sampeyan nyekal batok mlebu metu. Oh, ngono aku mukmin. Wiridane la ilaha illallah kabeh kersane pangeran saiki umum. Gak jelas napa? Jadi setelah Fatu Mekah, tanah Thaibah, tanah Padang, bahkan sebagian wilayah Romawi itu dikuasai Rasulullah. Dan dalam sistem perang, musuh yang kalah hartanya milik yang menang, sing disebut goni. Ketika Kanjeng Nabi kaya raya, wong Mekah do maro Madinah. Ambek Kanjeng Nabi harus didikai satu contoh. Bahkan harus didikai wedhus Mabena Jabalan. Jadi wedhus dituntut. Niku kontrol Mabena Jabalan. Lah dapat antar wedhus kuno ya kasih ya. Akhirnya kan harus komentar. Iya jenenge wong jeneng keluargane ning tanahnya itu. 310 nih misalnya merantuni ujo sampai ning rumah. Untungnya dapat rapati kok sahabat antar dari keluar rapati bukan teman-teman. Jadi sedengan. Jadi ini gue pun adil cara kula. Kula ya ora hebat kanjeng Nabi sampean ya ora hebat sahabat. Jadi foto ae. Foto aja. Ya tapi lumayan zaman akhir hubungannya urusan ngaji kan lumayan. Kira-kira nah sama sering sowan hubungannya urusan gawan. Lan itu tradisi ana sowan. Nek sowan kiai yo mawon be kula kok enak Pak ketemu nek ora ben. Kula nek kawati sering ngomong sowan jenengan piye kae. Kula temu mah sering ngereng pasar ketemu tiyang Gus badhe taklek. Lah terus piye maksud? Nggih temu iki boten pantes badhe sowan jenengan. Sowan malah gak kurang ini pas aku ketemu malah gampang. Sowan iki pas aku turu pas dolanan ambek anakku malah repot. Saya kan bukan sopan takon. Lu sopan aneh ngomong gak aku. Soalnya aku pas turun pasti istirahat lagi malah sopan ketemu. Tanggal terus, kulon gak ada adik, ngeten-ngeten saya ingat ya tak jawab. Terus tuh ya, sebagian. Bahwa ini tentang kembang wonten pilkada kita tanggal itu. Kejenan bila akhirat. Tapi kan. Orang itu mesti tidak salam sopo, dia itu tak urusan dunia, tak liane urusan dunia, dia itu tak cara kita jawab. Mereka jawab pokoknya tetap berbantah, gue tetap ngerti urusan dunia, aku jawab pokoknya mesti berkritisi, nah urusan akhirat kan bener aku dong. Mana cara aku kiai kenapa urusan dunia rugi, tetap ngomong siap bantah. Mereka urusan dunia mereka merasa lebih tahu informasi, mulai wartawan, rokok polling, roh macam, roh kans, yang mungkin dari sopo, kiai kan kapan itu? Mana tak kau ini? Minyak pilkada, jangan milih akhirat. Maksudnya milih inter di antara jago, misalnya orang tua itu sangat. Jadi kita mereka. Ini sesuai arah tidak kau. Dia pas milih presiden juga, milih inter, ya milih akhirat. Tapi kita paling TPS bagi warga yang baik kalau napas nih ngomong ya tekonin nomor. Tapi jago TPS itu kurang. Kunci jadi kamu jero raja boleh cangkem. Jaga ketua RT. Waktu jalan di raja cangkem. Saya itu bukan apa-apa. Supaya umat itu tidak mencampur adukan antara politik dan lembaga akhirat. Bahwa ulama disebut ulama itu kan karena menerangkan urusan agama, urusan akhirat. Tapi ulama kadang bisa dikritik masyarakat untuk mau urusan dunia terus. Ulama pada didikte umat itu ulama capok. Mestinya ulama yang bisa mendikte tradisi bukan tradisi umat yang mendikte apa? Umat itu rata-rata imannya lemah. Ciri utama iman lemah itu sering ngeluh. Kiai ini katut ngelok ngimbangi ngeluh. Ya benar. Kalau kalau tak tahu benar enggak belum buat. Belum dijajani orang belum benar. Paman apa bukan paman apa ya benar. Paham kalau kalian iman. Nabi Musa meskipun grogi dengan lahirnya Fir'aun yang kaya raya dan raja, tapi Nabi Musa tetap tauhidnya lebih kuat sehingga beliau membacakan Robbana innaka ataita. Jadi masih komplit. Engkau memberi Fir'aun, engkau mengasih Fir'aun harta. Iku wae Nabi Musa dihentikan fil hayati dunia. Sugih Fir'aun paling sementara. Sehingga Fir'aun di mata Musa ya cemen. Karena dia dengan kekuatan tahu
Kue sudah ngekei bosku, aku ngene iki ngekei ya bos. Berarti aku gak gue tunggal bos. Lah aku gak gue ya foto kiri ini. Berarti kalau Nabi Musa itu kan ya apa? Kiri ini. Mereka juga innaka ataita karena engkau kasih engkau ber. Paham? Ini gue dilaten. Kalau mulai baca ngaji ini dilaten. Nah itu jadi par. Mau ngaku mukmin kok iman saya itu kan boleh. Walakot bawa'na bani Israil mubawa asidki wa razaqnahum minat thayyibat. Ini sami. Ketika Bani Israil menang ngalahno Firaun, pangeran ya tetap muni walakot bawa'na, ya tetap muni wa razaqna. Artinya Bani Israil menang ya ora krono hebat, mergo diparingi menang. Ya intine ya padha hebat. Musa ngalahno Firaun ya mergo diparingi menang Firaun juga ya mergo diparingi donya. Intinya ya bodoh ramadhan. Jadi jadi penting untuk domir yang merujuk tentang Allah itu penting. Walaupun bawa anak teman-teman maringi sapa ingsun anjalna ya mergo diparingi Bani Israil mubawa asidken ing panggonan sing bener. Manjila karomah tegese panggonan sing terhormat. Wa wa mubawa asidken yu asamu samba misrolan Mesir. Utawa wa mubawa asidken wa asamu samba misrolan Mesir. Warodan lan rezeki ingsun ing Bani Israil atau ibadang barang-barang sing apik. Fama salaku mongko ora padha sulaya sapa Bani Israil bian amanah pemerintah iman sapa batun wa kafara batun hatta ja'a sehingga teko ing Bani Israil hatta ja'a umul ilm sehingga teko ing Bani Israil apa ilmu pengetahuan. Inna rabbaka satan pangeran panjenengan iku yakti kumutusna sapa rubu kabeh antarane Bani Israil lan antar Bani Israil. Ya wal kiamat ing dina kiamat sima ing dalam perkara kang ana sapa Bani Israil ing dalam maji akal guna padha sulaya sapa Bani Israil. Min amri dini sami urusan agama fi jari mukminina kelawan nyelametno mukmin wa ta'dzi bil kafirin lan diksa wong kafir. Saling tentang malam ana sira ya Muhammad rufi syakin ing dalam keraguan. Mima saing apa wae anjala kang rono ingsun ila kamaring sira minal qisati utawa minal qasati saing pro cerita fardon ing dalam pengandeane ing dalam parilane. Fardon ing dalam pengandeane ing dalam parilane. Kan gak mungkin kanjeng Nabi ragu terhadap wahyu boten mungkin. Andekan Muhammad tidak ragu, diandekan, bukan mungkin begitu. Fatal mengkota kau siro alladzina wong akeh. Ya kauna kang padha maca sapa alladzina alkitab ing kitab ay Taurat si Taurat mingkop jika saking sedurunge sira. Fa inna mengkota temne al-haq. Barang sing hak utama andalna alika. Iku sabidun iku barang sing tetep indahum ana ing sandinge alladzina yaqrauna kitab. Yuk biru kana kok bakal nyritani sapa ahli kitab kae sira bisidki kelawan benere ma anjalna alaika. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la asyukku wala ora mamang sapa ingsun wala talunan ora takok sapa ingsun. La ko dija akal hakku. Teman-teman teko kae sira wal aku barang hak mirika saing pangeran sira. Fala takunan namung ko jono sira gumnal muntarina setengah saing wong sing mamang kabeh. Aisyah kinat sing wong sing mamang kabeh ing dalem anjalna. Wala takunan ala ana sira Muhammad min alladzina sayyung ake kadhe kang membicarakan sapa ladina di ayat lan sira pro ayat Allah. Fatakuna mongko ana sira gumnal khosirina setengah sing wong sing rugi kabeh. Innal ladina satene wong ake fakot ingkang nyoto wajibat tegese ingkang nyoto ali ing atas ladina apa kalimat rabbika. Apa titah pangeran sira bil azab iklan siksa. Orang-orang sing berhak untuk siksa layu ora padha iman sapa alladzina. Walau jahat senajan teko ing alladzina wa kullu ayatin apa saben-saben ayat Allah. Wong sing bakat gak iman senajan to ayat apa wae teko, iku tetep ra iman. Kata ya rawu sing ningali sapa ngake al-azab al-alim ing siksa sing nglarano. Fala yang palu mongko ora manfaat apa iman belum ing alladzina ina idin ayatina id ya rabbul azab al-alim. Jul.